Cambodia is hosting the Southeast Asian Games for the first time in 64 years from May 5th to 17th. The 60,000-seat Morodok Techo National Stadium serves as the centerpiece venue for opening and closing ceremonies and tournaments. The China State Construction Engineering Corporation Limited is currently providing general services for this China-aided stadium in the capital of Phnom Penh. Hawk Vaughan, a maintenance staff of the CSEC, has routinely checked the lighting system and equipment at the stadium. រួមការងារខ្ញុំចម្រុះត្រូវគេហៅទៅផ្សារតភ្លើងតទឹកនិយាយចម្រុះទាំងអស់ហ្មងគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់ហ្មងមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយរីករាយដូចបានប្រាក់ខែគួរសមអញ្ចឹងណាការងារមួយចិនស្រួលដែរចិននឹងកើងខ្មែរយើងដែរតែហើយគ្រប់គ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងស្រឡាញ់គ្នាយើងស្រឡាញ់គ្នាធម្មតាដូចមិត្តភក្តិដែរខ្លះណាចិនរាប់អានមានអីទិញឲ្យហូបម្ដងម្នាក់មានអារម្មណ៍ថាសប្បាយរំភើបហ្នឹងមិនឃើញដែលឃើញយើងបានឃើញតែ start របស់យើងរីកចម្រើនធំដល់ថ្នាក់ហ្នឹងវាមើលទៅល្អអញ្ចឹងណាមើលទៅកន្លែងណាគួរស្រឡាញ់ហ្នឹងគេតំណែងក្វេងចកក្រោយបានឃើញអញ្ចឹង在这个运动会期间嘛，例如我们供水、供电这个消防设施、监控系统、空调系统都是我们在运营。我们对他们进行多次的培训，也是告诉他这个真正的大型运动会期间我们怎么去做。各国的队伍过来之后，我们也就派一些这个志愿者各方面给他们做一些简单的介绍解释也是保证了这个体育场这个运动会呢能正常平稳的这个运行。The biennial multi-sport event has brought together a total of 10,890 athletes, coaches, arbitrators, and officials from 11 Southeast Asian countries, seeing athletes compete in 579 events across 36 sports.